วันนี้น่าจะเรียกได้ว่าเห็นการตอบโต้ทางการทูตที่สมน้ำสมเนื้อเลยนะคะระหว่างคุณดอนที่ตอบโต้คุณแดนค่ะคุณดอนก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยวันนี้เชิญรักษาการเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเข้าพบตั้งแต่เช้าเลยนะคะที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อที่จะตอบโต้ท่าทีและเนื้อหาของคุณแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในโอกาสที่มาเยือนไทยเพราะว่าได้บรรยายและเนื้อหาบางช่วงบางตอนพาดพิงถึงการเมืองไทยการที่เชิญอุปทูตของสหรัฐไปพบในวันนี้ก็ต้องการที่จะแสดงความเป็นห่วงถึงท่าทีของสหรัฐต่อการเมืองไทยนะคะนับว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งในการทูตของไทยที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนต่อมิตรประเทศอย่างสหรัฐที่มีความสัมพันธ์กันถึง182ปีคุณดอนระบุในการแถลงข่าววันนี้บอกว่าเรื่องของการเยียวยาความสัมพันธ์ก็คงจะต้องใช้เวลาสักระยะระหว่างไทยและสหรัฐค่ะโดยนี่ก็คือภาพของคุณแพทริก เมอร์ฟี่อุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยในฐานะรักษาการเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยหลังจากการเข้าพบกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยช่วงเช้าวันนี้นะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นค่ะคุณดอนปรมัตถ์วินัยแถลงต่อผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกผิดหวังต่อท่าทีของคุณแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐช่วงที่มาเยือนไทยค่ะทิศทางนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าแทนที่จะปล่อยให้ผ่านไปก็น่าจะให้รับทราบไว้ก็จะเป็นประโยชน์เนื่องจากภายภาคหน้านะฮะเหตุการณ์ก็จะค่อยๆคงจะดีขึ้นตามลำดับความกังวลนี่มันก็มีคนกับความผิดหวังเหมือนกันนิดๆนะฮะโดยเฉพาะในเสียงสะท้อนนั้นเป็นการสะท้อนว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยที่มีความรู้สึกว่าเกิดบาดแผลขึ้นในใจนะมีwounds in the heart ก็เรียกว่าบาดแผลในใจจากการเยือนก็เลยอยากจะให้รับทราบว่ามีเรื่องเหล่านี้แล้วก็ภายหน้าจะหาทางเยียวยากันแล้วก็จะให้ไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นหนึ่งในช่วงที่อาจจะทำให้เกิดบาดแผลก็อาจจะเป็นการระบุเรื่องการใช้กฎอัยการศึกของรัฐบาลไทยในห้วงเวลานี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยระหว่างคุณแดเนียล รัสเซลและพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศความเป็นห่วงเรื่องกฎอัยการศึกคุณดอนถามกลับไปว่าถ้าเกิดเหตุวุ่นวายในไทยใครจะรับผิดชอบถ้ายุติการใช้กฎอัยการศึกค่ะโอเคถ้าทุกคนอยากให้ยกเลิกไวๆแต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบท่านรับผิดชอบได้ไหมเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากกันไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะเขาก็ต้องไปช่วยกันคิดว่าอยากให้เลิกแต่ว่าถ้าเลิกไปคือตามใจกันแล้วนะฮะแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นวุ่นวายกันเนี่ยผู้เรียกร้องให้ยกเลิกเนี่ยแล้วเราตามใจเนี่ยจะรับผิดชอบได้แค่ไหนอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ก็ได้มีการพูดกันในรายละเอียดโดยเมื่อวันจันทร์ที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาคุณแดเนียล รัสเซลมาเยือนไทยนะคะและได้พบหารือกับตัวแทนหลายฝ่ายของไทยทั้งการหารือกับอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่พรรคประชาธิปัตย์และได้พบกับพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยรวมถึงได้พบกับตัวแทนภาคประชาสังคมในไทยและมีช่วงหนึ่งที่ได้กล่าวปาฐกถาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งส่วนหนึ่งของการกล่าวปาฐกถาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลไทยไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะกับถ้อยคำที่กล่าวในงานปาฐกถาก็คือช่วงหนึ่งนะคะระบุว่า
ผมขอกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเมื่อผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งถูกปลดออกจากตำแหน่งถูกถอดถอนโดยผู้มีอำนาจที่ก่อรัฐประหารและตกเป็นเป้าด้วยข้อหาอาญาในขณะที่กระบวนการและสถาบันพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยต้องหยุดชะงักลงประชาคมโลกจึงเกิดความรู้สึกว่าขั้นตอนเหล่านี้อาจเกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองส่วนหนึ่งของการปาฐกถาของคุณแดเนียล รัสเซลที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะหลังจากการแถลงข่าวคุณดอนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวกลุ่มหนึ่งพูดถึงประเด็นนี้ว่าดูเหมือนจะไม่เหมาะที่มาพูดเรื่องการเมืองในประเทศที่คุณแดเนียล รัสเซลกำลังเยือนอยู่ค่ะเราไม่ได้มีความกล้าเลยนะแต่เรามีเหตุมีผลเรามีเหตุมีผลเรารู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พูดต่อถามอาจารย์ใจนะว่าถ้าเป็นเราจะไม่เลือกที่ไม่พูดแน่นอนถ้าเราไปอีกประเทศหนึ่งเราไปยืนแล้วต้องมีโอกาสที่จะพูดเราก็จะพูดในเรื่องที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์ส่งเสริมให้กำลังใจกันนะโดยเฉพาะผู้ฟังนี่ก็จะเป็นเยาวชนนะที่เขาตั้งใจฟังเพื่ออนาคตของเขามันก็จะออกมาแนวนี้เพราะฉะนั้นเราจะเลือกไม่พูดในเรื่องที่มันเป็นปัญหาต่อไปนะควบคุมไม่ได้เพราะถูกนำไปใช้เป็นประโยชน์ของสาธารณะได้สัมผัสนะเป็นการออกมาแสดงจุดยืนของประเทศไทยนะคะกรณีที่มีการเยือนและมีการพูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองของไทยโดยคุณแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและสำหรับท่าทีของคุณแดเนียล รัสเซลนะคะในขณะที่มาเยือนไทยดิฉันได้สัมภาษณ์พิเศษและได้สอบถามถึงประเด็นต่างๆนะคะที่กำลังตกเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นมุมมองเรื่องของการพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและระบุถึงความเป็นห่วงเรื่องกฎอัยการศึกประเด็นที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามาเยือนไทยในห้วงเวลานี้เพราะว่าต้องการที่จะแสดงท่าทีสนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ถูกลงมติถอดถอนจากตำแหน่งหรือไม่รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐที่ถูกจับตามองว่าจะได้รับการปรับให้เป็นปกติได้หรือไม่ช่วงหน้าดิฉันคุยประเด็นเหล่านี้ในตอบโจทย์ค่ะ8 เดือนแล้วนะคะหลังจากเกิดเหตุรัฐประหารในประเทศไทย 22 พฤษภาคม 2557 ได้เห็นปฏิกิริยาจากประเทศตะวันตกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือสหภาพยุโรปที่ลดความสัมพันธ์ทางการทูตลดความสัมพันธ์ทางการทหารกับประเทศไทยแต่วันนี้ 8 เดือนผ่านไปนะคะได้มีเจ้าหน้าที่ทางการทูตระดับสูงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐคุณแดเนียล รัสเซลมาเยือนประเทศไทยค่ะจะหมายถึงความสัมพันธ์อย่างไรระหว่างไทยและสหรัฐรวมถึงความมั่นคงในระดับภูมิภาคและความเป็นพันธมิตรของไทยกับสหรัฐในโอกาสที่ครบรอบ182 ปีมีความหมายอย่างไรวันนี้ตอบโจทย์ดิฉันคุยกับคุณแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐค่ะ Assistant Secretary Daniel Russell thank you for joining me Thank you very much for having me Kunata Before we are moving forward to see current situation and future situation between Thailand and U.S. relations, I just want to bring you back to our recent past of the past 8 months. You were here in Thailand last year in April. Then 44 days later, it was the coup on 22nd of May last year. Were you disappointed that the coup happened? Well, without a doubt, the coup was a setback.to U.S.-Thai relations. But let's remember that we have a very rich and deep history of more than 180 years, and we have a very rich and important future. The U.S. and Thailand cooperate on a broad range of issues that are really important to each of us, to the region, to the world, whether it's law enforcement or counterterrorism, or whether it's economic development, trade and investment, it's science and technology, it's regional security, it's education. These are big and important agendas for each of us. That hasn't ended, although, of course, we have made adjustments, and the coup in May had an impact on our relationship.
But the press statement by Secretary John Kerry was very strong in condemning Thailand after the coup. Did you try to stop him because you came and see the situation in Thailand, or did you support him to issue that statement? Well, this is the way that I hope you and Thai people will look at it. America is your friend. I'm here as a friend. Secretary Kerry spoke as a friend. And when you think about it, it's really your friends who will tell you honestly what they think and what they see as your real interests. Part of the reason that Secretary Kerry has sent me here is to make sure that we are communicating directly and openly. We have a wonderful embassy here led by a great chargé d'affaires, but it's also important for the leadership, for the political parties, for civil society to hear directly from a Washington official and to be able to speak and know that they are being given a full hearing directly by Washington. That's my mission. Given that Thailand is still under martial law and we are still moving toward roadmap for the next election, but to have you here, even though under martial law, does it mean the situation between Thailand and the US is getting better? Well, what will ultimately allow the US-Thai relationship to reach its full potential will be the restoration of a credible, democratically elected civilian government. And part of what concerns us, and one of the main messages that I brought to all of my meetings to both of the political parties, to the government, to civil society, is that only an inclusive process, a process that allows each segment, not just a few, but each segment of Thai society to feel that their voice is being heard and that they have a role to play in designing the new constitution or the next government. Only an inclusive process will lead to long-term stability. And long-term stability is important not just to Thailand, but it's very important to the United States because Thailand is such an important ally and partner. You come and talk with different parties, Yes. talking to former Prime Minister Yes. Kun Yingluck Shinawatra, Kun Abhisit Vejjajiva, and current Foreign Minister General Thanasak Patimaprakorn. Yes. What's the view that you've got from talking to at least 3 parties? Well, I'd also add that I've talked more broadly than that to a number of representatives of civil society and academia, et cetera. So making sure that we have a balanced picture of views and what's on the minds of the Thai people matters a lot to us. Look, there's no doubt that all of the people that I met love their country. I think that there is a common theme, an understanding that there should be peace and there should be reconciliation, although there may be different views about what exactly reconciliation looks like and how to get there. I think that the importance that all of the people that you mentioned place on their friendship and partnership with the United States and the good opinion of the international community gives me confidence that our messages are being heard. I believe that I got a very fair, open hearing from former Prime Minister Yingluck and Abhisit, as well as from Foreign Minister Thanasak. And that dialogue, that exchange of views is, I think, one of the things that can contribute to improvement in the situation. As the situation improves,
so too will the U.S.-Thai relationship increasingly normalize. You told me after discussion with different parties, everyone seems to have the idea of moving toward reconciliation, but still have different views. Do you think it would be probable? I was very direct and very candid in my discussions with the foreign minister about our concerns regarding the continuation of martial law. I was very direct, very open about the importance that we place on inclusivity, an inclusive political process. And I was also very direct in sharing our concerns that the restrictions on freedoms, and these are universal freedoms like freedom of speech, freedom of assembly, and so on, that those restrictions in the long term work against the best interests of stability in Thailand, and they are certainly problematic in terms of Thailand's international reputation and Thailand's international influence. You raised the issue of your concern on martial law. Do you have the time frame in mind for how long you can think or the U.S. can tolerate the situation of martial law in Thailand? The way to think about this issue, I think, is holistically. So clearly, the sooner that democratic and civil rights are restored to the broad spectrum of Thai citizens, the better. Timing matters. The timing of elections matter. But timing is only one aspect. The inclusive nature of the dialogue is another. Adherence to universal principles, international principles, is yet another. So the key thing, I believe, is for all Thai citizens to be allowed to give voice to their beliefs and to their hopes in a constructive way, because I think that you want all Thai citizens to feel that they have a stake in the process. If people are presented with a fait accompli, something that they don't feel reflected their views certainly in a democratic system, there will be problems. If the time frame is not the issue, it means roadmap of the current government to have election perhaps early next year is still bearable. Well, timing is certainly one issue. My observation is that the longer that martial law remains in force, and the longer that it takes for the inclusive dialogue to occur, the longer that it takes for a constitution draft to be developed that reflects the views of not just one segment of society, but the broad spectrum of society, and the longer it takes to get to elections, the harder it is for Thailand to convince the international community that this story will have a good ending, that the government is in fact committed to the full restoration of democracy. I worry about the impact on the Thai economy, which is significant. 2015 is a hugely important year, partly because of the ASEAN Economic Community, but also because the TPP, the Trans-Pacific Partnership Agreement, will be concluded this year, and it represents 40% of global GDP. Now, Thailand is not now a member of the TPP negotiating process, but Thailand's neighbors are. Vietnam, Malaysia, Singapore, Brunei. And when that
TPP free market opens, the competition will increase, not decrease. My point is the world is changing. There are many, many challenges that mean that the US and Thailand should be cooperating more actively, not less. So the sooner that these steps are taken, the better. As a friend of Thailand, I believe that the sooner that martial law is lifted, the sooner that democratic space and civil rights are restored, the faster the healing process, the smoother the reconciliation process. That's my heartfelt advice from a friend. But personally, how do you see the situation has changed from previous trip that you were here before the coup and right now? Do you feel that the atmosphere is moving toward reconciliation? What do you make of the situation? Well, in April when I came, I urged dialogue among the parties. I still think that it's important to have dialogue, but frankly, the dialogue today that will do the most good is a dialogue among the people of Thailand, among the citizens and the voters, not only the adherents of one party or another, and not only between the party leaders, but a dialogue within the society to really come to terms with what it is that Thailand seeks to achieve in political stability. In terms of timing, people must be wondering whether you come at this juncture is like to show support to former Prime Minister Yingluck Shinawatra, because just last week she was impeached on corruption charges on rice pledging scheme. I came here to show support for the people and the kingdom of Thailand, not for any political party or for any political actor. Now, my trip was planned and confirmed. My meetings were arranged long before the decision on former Prime Minister Yingluck. So the impeachment only occurred a few days ago. I've been on the road for almost a week, so it's definitely mistaken to suggest that the impeachment is behind my visit here. It's equally mistaken to suggest that the U.S. supports any political actor or any political party. We have a long history that it offers abundant evidence of our commitment not to a party but to the people and to the kingdom. But did you not see the issue that the former Prime Minister has to go through judicial process and being impeached? That was because corruption charges or corruption action which was inspected by National Commission on Corruption in Thailand. My purpose here today is not to critique the pros and cons of a particular decision, let alone the impeachment proceedings. It's to make the broader point. As long as there is a major segment of Thai society that feels utterly excluded, that feels that the treatment that they and their representatives receive is unfair, whether that's justified or not, there will be a division in Thai society and Thai politics. That is not a recipe for the kind of long-term stability that will help the Thai economy grow, that will help Thai students succeed, and that will allow the government to focus on the things that it should be focusing on. Right now, the
people in authority are concentrating on internal political challenges. The world is presenting Thailand and the United States with global challenges, with challenges from infectious diseases, from natural disasters and climate change, the challenge of economic competition and the IT revolution, the challenge of instability and tensions in the South China Sea and in the region, the challenge of making ASEAN into an effective and unified institution in the region. These are the things that we should be working on. Is it the form of punishment on Thailand that the U.S. hasn't appointed new ambassador to Thailand since Ambassador Kenny left Thailand in November last year? Or because the U.S. doesn't have top diplomat who has expertise on Thailand? What's the situation? Both of those suggested answers are completely wrong. The United States is not in the business of punishing friends and allies, let alone Thailand. The United States has a deep bench of immensely qualified diplomats, but it's by no means unusual for there to be a gap between the departure of one ambassador and the arrival of another. Now, we will, as soon as the White House makes an announcement, be proud to send a distinguished man or woman to represent the United States in Thailand. We're very proud not only of our former ambassador, but also of the current chargé and the really outstanding team in Bangkok. In addition to their work, my visit here is to ensure that we maintain good lines of communication. And with Cobra Gold joint military exercise, after the U.S. has suspended military assistance for $4.7 million, but still Cobra Gold exercise still going on, what do you see is the form of closer cooperation as the military exercise was scaled down? Well, as you point out, in the aftermath of the coup, we scaled down and refocused the Cobra Gold exercise. But let's remember, not only have we conducted this exercise for over 30 years, it's a multinational exercise that includes something on the order of 30 countries. It's not only the US and Thailand. Moreover, this year we are welcoming India's participation for the first time. So what we think is appropriate in terms of our focus in Cobra Gold, and certainly an important area for cooperation between our two militaries, is humanitarian assistance and disaster relief, whether it is Super Typhoon Haiyan in the Philippines or the tragic typhoons and tsunami that Thailand and your neighbors have experienced. The fact of the matter is that global weather patterns are changing and creating huge strains and challenges in the region. Ensuring that we have the ability to move quickly together, to coordinate in a crisis, is exactly what the U.S., Philippines, and our partners should be doing, and that's what Cobra Gold seeks to exercise. On the TIP report, trafficking in person reports, last year Thailand was downgraded to Tier 3. Yes. What's the situation this year, do you think, because the government has to submit revision report to the U.S.? What will be the possibility of the new revision of the U.S. on Thailand? Well, I've followed closely the statements by the government regarding trafficking. I think I'm hearing and seeing a political commitment to take this challenge, and it's a global challenge. It's something that threatens all of us, and it's a problem that we all have.
I think I'm seeing a commitment to take this challenge seriously. But I'm also monitoring very closely the actual results, the actual facts on the ground. And there, I have to say that I'm still looking for measurable progress. We both need to see progress in arrests of traffickers, not of trafficked individuals. I think it's important to see more prosecutions. It's important that action be taken against police or other officials who are not doing their duty or who are in fact abetting and aiding trafficking. Whether the issue is trafficking in industries like the seafood industry, which has very negative implications for an important economic sector in Thailand, or whether it's the horrific trafficking of women for sexual purposes, which is a terrible human rights violation and also undermines the empowerment and the development of women within the kingdom. Whatever kind of trafficking we're looking at, the important thing is showing real results, not just pledging to do a better job. On East Asia affair, you see growing military friction on China, South Korea, Japan. What's the concern of the US on East China Sea? It's true that we haven't seen a change for the better in terms of the behavior and the activity of Chinese vessels that are increasingly pushing into the territory that has been and is administered by Japan. But at least there is a meaningful dialogue underway between Japan and China, and they have managed to reach an agreement as well as some practical steps on the military-to-military side. In the South China Sea, however, we see problematic behavior, but there hasn't been the conclusion of a binding code of conduct between China and ASEAN, even though they committed to do that 12 years ago, and they have been working very intensely over the last few years. Now, Thailand has a special role to play. Like the United States, Thailand is not a claimant country. Like the United States, Thailand has very close relations, of course, with the ASEAN claimants, but also with China. But unlike the United States, Thailand is the country coordinator for China. And in that respect, it is our hope that Thai diplomacy and ASEAN unity will bring about an agreement on the Chinese side, finally, to come to an agreement on a code of conduct. Do you see China power on sea control in this region a threat to the US? Growing capability of China of sea control? Oh, there are two ways of looking at this issue. One is simply as a matter of maritime power. The United States has by far the most capable military and the most capable navy in the entire world, and we have close security cooperation with our allies and our partners. But the right way to look at the issue is one of universal
principles and international law. There is no reason why it should matter how big one navy is versus another country's navy. That should not be the issue. The issue should be this. The Asia-Pacific region is the economic driver of global growth. What has made this region prosperous has been stability and adherence to the rule of law. The principle that it isn't big versus small. It's all of us playing by the same rules. And the recipe for stability and increased growth in the Asia-Pacific region is for each country to respect international law, to respect the rights of their neighbors, and to accept the principle of self-restraint. Assistant Secretary Daniel Russell, thank you very much for joining me. ขอบคุณค่ะ It's my pleasure. Thank you very much, Kunata. เสียงสะท้อนจากนักการทูตระดับสูงคุณแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐในโอกาสที่มาเยือนไทย 8 เดือนหลังจากการรัฐประหารนะคะได้ฟังเสียงสะท้อนแนวทางจุดยืนของรัฐบาลสหรัฐต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในไทยรวมถึงภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกค่ะทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้นะคะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะ